Kokti salni sarikni sata tamani jorao Agulini simi Khowaio thangwi tongmani bus malkhung at kaisa Pohormurao sogwi kheno 40 foot tolao kwlai thangkha. Tolao kwlai thangmani khobor khna kheno amchaini lukurok thangwi naikha. Aboni yagulo borok khoroksa khoroknwi khaiwi aroni borokrokno tisanani bagwi chengkha. A khoborno khna kheno fire service phaiwi sokphaikha. Fire service phaimani logi logi kheno bebak malkhungo kajak passenger rokno tisakha. Paithago koktwmani bisingtwi sawi manjakha, 16 jon belai khe sago dukhu mankha, aroni bisingo sat jon GB hospital o refer khlaijakha. Tabukse jora twi o gotna o kebono phano thwiyo hwnwi khobor manya kho. আগরতলা থেকে খোয়াই আসার পথে একটি বাস, মিনি বাস গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে পহরমুড়া নদীর আগে, চাকবেড় জায়গাটার নাম। ওখানে প্রায় 15 থেকে 16 জন ওরা ইনজুর্ড হয়েছে। সঙ্গে সঙ্গেই পুলিশ, লোকাল মানুষ এবং ফায়ার সার্ভিস গিয়ে ওদেরকে রিকভারি করে হসপিটালে আনা হয়েছে। সবাইকে প্রাথমিক চিকিৎসা দেওয়া হয়েছে। এর মধ্যে ছয়জন রুগী, তাদের ইনজুরি একটু বেশি আছে, মেজর ইনজুরি আছে, ওনাদেরকে আগরতলাতে শিফট করা হয়েছে। বাকিদেরকে খোয়াই হসপিটালের doctor team under the leadership of the MS ওনারা চিকিৎসা করছেন এখানে।